Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku kuliah kita insya-Allah berada pada halaman 151. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi mentadabbur ayat 15 dari surah Al-Mulk, di mana di sana Allah menyebut bahawa Allah minta kita berjalan, mengembara, melihat segala kemudahan yang Allah jadikan di bumi ini. Jadi itu satu perintah. Satu perintah, maknanya Allah hendakkan kita ni memerhati. Itulah proses membaca ayat-ayat Allah. Ingat balik, dia kembali kepada apa yang Allah sebut bahawa seluruh makhluk di bumi ini adalah ayat-ayat Allah. Itu yang disebut ayat-ayat kauniyah. Di mana Allah suruh kita, perintah kita membaca ayat-ayat ini. Salah satunya itulah melalui saranan ayat 15 surah Al-Mulk ini, Allah suruh kita berjalan. Famshu fi manakibiha. Maka berjalanlah. Merantaulah, pergilah ke segenap penjuru bumi ini dan perhatikan. Itu yang Allah suruh. Perhatikan apa yang ada di muka bumi ini. Kemudian nikmatilah rezeki yang Allah bagi daripadanya. Jadi seluruh makhluk yang ada di bumi ini merupakan sumber kehidupan bagi manusia. Jadi manfaatkanlah. Tetapi jangan sampai kamu merosakkan. Sebagaimana yang disebut dalam surah Rum, surah 30 ayat 41. Jangan sampai kita merosakkan keharmonian, keseimbangan alam ini. Itu yang Allah ingatkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dan dia, Allah itulah yang telah menciptakan kuda, bagal dan keldai agar kamu menunggangnya dan menjadikannya perhiasan. Dan Allah menciptakan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Surah 16 ayat 8. Ayat ini adalah sambungan daripada 3 ayat yang kita baca pada kuliah yang lalu. Jadi Allah masih menyebut lagi tentang binatang. Kali ini Allah menyebut binatang yang khusus manusia manfaatkan untuk menunggang. Itulah yang disebut khayla, kuda, wal bighal, bagal, dan hamir, iaitu keldai. Litarkabuha wa zinah. Supaya ia menjadi tunggangan dan juga sebagai perhiasan. Sebab bagi orang-orang yang berada, mereka memelihara kuda sebagainya adalah untuk perhiasan. Sebab kuda ini satu jenis binatang yang physically-nya cantik. Penampilannya cantik dan gagah. Ia menjadi simbol ataupun lambang-lambang kepada impian manusia. Karena kuda ni binatang yang bukan sahaja cantik, gagah, tapi dia pantas bergerak. Dan dari zaman dulu lagi kuda ini membantu manusia dalam urusan kehidupannya untuk pergerakan dari satu kawasan ke satu kawasan sebagai tunggangan, dan juga ia dimanfaatkan ketika berperang dan sebagainya. Itulah kuda ni besar manfaatnya. Maka Allah mengangkat, dan Allah membuat sebutan di dalam Al-Quran. Bayangkan Allah menyebut tentang peranan binatang-binatang ini. Jadi apa yang Allah sebut ini
Itulah di antara perkara-perkara yang perlu kita berikan perhatian, berikan fokus. Jadi ketika kita ada kesempatan untuk melawat, contohlah negara-negara yang banyak kuda. Macam kita di negeri kita, negara kita, susah untuk bertemu dengan kuda kerana tak ramai orang yang memelihara kuda untuk manfaat kenderaan, tunggangan dan sebagainya ini. Jadi ketika kita mengembara ke negara-negara yang mana kita melihat kuda dimanfaatkan sebagai apa yang disebut oleh Al-Quran ini, Allah hendak kita perhatikan. Jadi kalau boleh kita kaji lagi, faham perangai sifat-sifat binatang-binatang ini. Secara fizikalnya kuda baral dan juga keldai ini kelihatannya sama tetapi sebenarnya berbeza. Bentuk fizikalnya juga berbeza, ketangkasan mereka ini juga berbeza. Apatah lagi dari segi keindahan kita melihatnya juga berbeza. Jadi Allah menyebut wa yakhluqu ma la ta'lamun, dan Allah mencipta banyak lagi benda-benda yang tidak diketahui oleh manusia. Jadi banyak lagi sebenarnya ciptaan Allah yang kita tidak tahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Dan di antara binatang ternak itu ada yang dijadikan pengangkutan dan ada yang untuk disembelih. Makanlah dari rezeki yang diberikan Allah kepadamu dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagimu. Surah 6, Surah Al-An'am ayat 142. Di mana yang telah saya sebutkan, Allah menyediakan satu surah dengan nama Surah Al-An'am, surah tentang binatang ternakan. Itulah besarnya peranan binatang ternakan kepada kita manusia. Dan ia merupakan antara ayat yang perlu manusia baca. Banyak tanda-tanda tentang keagungan ciptaan binatang ternak ini. Itulah dalam ayat 142 yang kita baru baca, Allah menyebut bahawa di antara ternak itu ada yang dijadikan pengangkutan dan ada yang untuk disembelih, untuk dimakan. Jadi Allah kata, makanlah dari rezeki yang diberikan Allah kepada kamu. Jadi binatang-binatang ternakan yang memang diternak untuk makan, maka kita makanlah dagingnya. Kemudian sebahagiannya kita ambil susunya. Kemudian manfaat daripada bulu bagi binatang-binatang yang memiliki bulu yang tebal. Maka bulu itu dimanfaatkan untuk menjadi pakaian bagi manusia. Dan juga peralatan lain. Di samping itu kulit binatang terkenal dengan kualitinya untuk dijadikan barang pakaian dan perhiasan manusia. Dijadikan baju yang dibuat dari kulit. Kemudian dijadikan beg dan sebagainya, keperluan kehidupan manusia. Itu antara manfaatnya kulit. Kemudian hari ini kita menemukan lagi bahawa tulang-tulang binatang ini juga ada manfaat kepada manusia. Bayangkan, sehingga tulang pun ada manfaat. Itulah apa yang kita proses dan dijadikan gelatin halal. Hari ini gelatin halal dibuat dari tulang-tulang binatang ternakan halal. Tulang lembu. Jadi tengok, kita lihat apa saja di bahagian tubuh binatang ternak itu ada manfaat pada manusia. Masya Allah. Itulah yang Allah hendakkan kita berjalan, lihat, kaji. Itu maksudnya membaca ayat-ayat kauniyah ini. Mana bukan sekadar memerhati, tetapi kita perlu mengamati, mengkaji apa manfaat yang kita boleh ambil daripada sumber binatang ternakan ini. Kerana ia satu kemudahan. Ia adalah membiak, berkembang biak melalui proses yang alamiah.
Tak perlu kita nak membantu proses ini. Walaupun hari ini ada proses yang disebut proses untuk pembiakan yang disebut sebagai permandian berhadas dan sebagainya itu. Tetapi kita melihat secara alamiahnya memang binatang ternak ini akan berkembang biak. Itulah yang menyebabkan ia boleh menjadi industri yang sangat lumayan dari sudut ekonomi kepada manusia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Sucikanlah nama Rabbmu yang maha tinggi, yang menciptakan dan menyempurnakan ciptaannya, dan yang menentukan kadar masing-masing dan memberi petunjuk, dan yang menumbuhkan rumput-rumputan. Ini ayat surah Al-A'la, surah 87, ayat 1 hingga 4. Ayat yang sering kita baca, surah Al-A'la. Jadi di sini Allah nak menceritakan tentang proses alam ini, bumi yang Allah jadikan ini. Jadi Allah sebut bahawa dialah yang telah mencipta fasawwa, kemudian dia menyempurnakan ciptaannya. Maka sebab itu Allah suruh kita ni mengembara, melihat, memerhati. Baru kita nampak apa yang Allah sebut bahawa Allah mencipta kemudian fasawwa. Kemudian Allah menyempurnakan segala ciptaan ini. Wallazi qaddara fahada. Kemudian dia menetapkan takdirnya. Kadar-kadar ketentuan-ketentuannya. Inilah yang dikaji oleh sains sebenarnya tuan-tuan puan-puan. Tanpa sains dia tak dapat melihat bagaimana yang disebut qadar Allah itu, ketentuan-ketentuan. Maka sains menghasilkan apa yang disebut sebagai hukum sains, hukum keseimbangan, hukum graviti, apa lagi hukum-hukum yang terjadi, hukum fizik. Semuanya itu adalah membuktikan keagungan kerajaan Allah. Membuktikan kekuasaan Allah yang ditunjukkan di dalam ciptaannya makhluk ini. Itulah maka Allah menyaran kita mengembara. Sebagaimana yang kita tadabbur di dalam ayat 15 surah Al-Mulk. Allah kata, famshu fi manakibiha. Berjalanlah, mengembaralah, lihat, perhatikanlah. Supaya akhirnya kamu akan dapat pengetahuan tentang ciptaan alam ini. Kemudian Allah sebut di dalam surah yang kita baca ini, surah 87, wallazi akhrajal mar'a, dan Allah lah yang menumbuhkan rumput-rumputan. Sebelumnya kita telah menyentuh ayat-ayat tentang binatang ternak. Sekarang kita akan menyentuh tentang alam nabat, iaitu alam tumbuh-tumbuhan. Ia juga merupakan satu anugerah Allah untuk kemudahan hidup manusia. Ya, tuan-tuan puan-puan, sekadar itu kuliah kita. Dan hari ini kita membaca 2 ayat, 3 ayat. Ya. Saya akan buat catatan sikit sebab ada beberapa ayat yang kita tadabbur. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.